Ko Mamadou Mouctar minete. Donc, haray ko min ɓe nomi président association sport et culture Caangel Boori on. Abdoul Aziz Sall, Caangel Boori. Kiña. Ko Mamadou Alpha Diallo, ancien capitaine ASC Leylagui on. Eyi, nene ko mi woni coach ASC Leylagui on. Ko mi woni coach ASC Petedane on, entraîneur de ASC Petedane. Mohamed Ba. Eyi. Ko a woni capitaine? ASC Sentu. Eyi. Min ko Chérif Ba, capitaine de l'ASC Petedane. Oɗo yiɗɗo match mo ngonɗa? Ko match on, c'est un peu dur. Match on satti ka premier mi-temps. Min ari premier mi-temps presque ko kamɓe joué premier mi-temps on. Min joué 0-0, deuxième mi-temps min immi. Min fuɗɗi seeɗa tun, après 5 minutes, min heɓi carton rouge. Min woni à 10. E hoore ɗum ɗon, min maintenir, min joué, min waɗi ɓe 1-0. Au fur et à mesure, min heɓi deuxième but kadi à 10. Après, min heɓi carton rouge kadi, min gagntori match on à 9. Vraiment, match on muusi moƴƴa. Mais alhamdulillah, on a gagné. Avant tout d'abord, haray ko weltanagol organisateur ɓe, weltano équipe amen on, surtout ma staff on. Mi haray joueur ɓe ɓen, haray mi weltanike ɓe buy buy ko waɗi. Ɓe fourniri, ɓe jonniri à 100% ko ɓe mari kon. Ko ɗum addi ko min waaw qualifié de finale. Ko waɗi ko équipe njano mo aduna on fof mantanno men fii mum, men fotti, kono ɗum ɗon feeñaali ɗo hannde, ko ballon amen on ɓuri feeñude ɗo. Hannde ko demi-finale wonno, vraiment demi-finale o muusuno, te kadi non waataano weeɓude, parce que ko demi-finale, demi-finale mo fof no anndi no weeɓata. Donc min joué match on, premier mi-temps woni 0-0, match on muusi e cene ɗen fof. Min ari deuxième mi-temps kadi, bon, arbitrage on kadi joué hoore amen, min heɓi carton rouge. Donc match on ɓurti compliqué, kono toujours ko wowi kon tun, menen moom ko victoire sur victoire menen min anndira. Match moom ko compliqué o, inchallah, meɗen jogii confiance min gagnoto, ɗum noon ko min wowi wolde. Donc Allah waɗi min carton o waɗi, min jouali amen quoi, min pompi équipe on, parce que min anndi, bon, demi-finale o ko demi-finale amen. Min pompi équipe on, min heɓi occasion ji, min marki ɓe 2 buts à 0. Alhamdulillah. Mi remercier taw organisation de compétition on, ɗo vraiment. Ɗum ɗo ko enen hawti, ko enen jeyi, ko district Caangel Boori. Fof si kala ƴettuɗo coupe on kadi ko Caangel Boori yaari, yaltaali Caangel Boori. Vraiment, ko ballon gagne et perdu yaadi. Hannde a gagnoto, janngo perda. Match noon si demi-finale, finale wiyaama, il faut goɗɗo perda, goɗɗo ƴetta. Alors ko mi wiyata ko vraiment initiative on no laaɓa, organisation on kadi. Dirigeant ji amen ɗin kadi ɓe dari programme ji ɗi fof, wonɓe toon men e ɓe alaa toon men fof ɓe darike fii situation o. Vraiment, ko ɗo Allah winndunoo yo men haadu, ko ɗo men waata haadde, haray kadi mi waɗa force de goɗɗum ɗo. Haray kadi félicitations pour l'organisation de compétition. Tournoi on ko pour créegol initiative ɓiɓɓe Caangel Boori ressortissant wonɓe ɗo e Sénégal. Haray ko ɗum woni ko organise o tournoi pour waɗugol retrouvailles de tous les fils de localité pour ko wawata en nawrude yeeso, yitinina kadi jeunesse on. Parce que sport on rassemble jama on, waawa mooɓindirde yimɓe ɓen tigi tigi, ko nawrata e yeeso. Haray ko ɗum woni ko addi en ɗo hannde e l'association le sport et culture de Caangel Boori, woni comme no yi'irɗaa ɓee ɗoo ni, l'ensemble des organisateurs menen wonɓe ɗo ɓen. Haray min yewti, min keri o initiative pour ko wawata nawrude Caangel Boori yeeso. E piiji ɗin fof woni ka sport, woni ka culture, e domaine ji ɗin fof tigi tigi ko annduɗaa hoore ma, ko jeunesse o woni ko doit jogitaade ɗum, ko jeunesse o woni ko foti nawrude programme ji ɗin fof yeeso. Haray ko ɗum woni ko mooɓindiren ɗo vraiment. Joueur ɓe amen ɓen, haray ko mi ardoto wiide, haray ko félicitation e maɓɓe, parce que vraiment ɓe wakkilike quoi, franchement, parce que o match ɗo, si tawi na courant, a wata gagnade o match ɗo few non, tu vois. Donc haray mi félicite ɓe moƴƴa, miɗo innde ɓe kadi ɓe ɓurtu wakkilade moƴƴa e entraînement ji ɗin. Et puis kadi ko final men fokkiti, te final mo fof no anndi final weeɓata quoi. Haray miɗo encourage Sentu, parce que ko copain men an tun won ton, franchement. Kadi fof ko Caangel Boori on quoi, haray miɗo encourage ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Final hano mi laaɓa laaɓi no moƴƴa non. Ko min ko mi yella on ɗo wo ko reɓɓe ko jiidira on jaabi ma mbaɗɗa ko. Sonnaaɓe ɓen ko noota ko non tun woni ma naaj fay nini ko min ɗiɗo pettu woni ga. Minen sonnaaɓe minen foti no nootaade ga tigi tigi o. Ɓayna on anndi Caangel Boori no ɗuuɗi e nder Dakar. Min foti no wallindirde min wallito minen jeunesse wonɓe ga ɓe min waawa ɓantaade dow. Na? Ko ɓe araali ɓen, ko min tori ɓe, min jeeji ɓe, ko ɓe wakkilo ɓe ara. Min wallindira, min ndaarna, min fii amen no ɓantora, sabu on anndi Caangel Boori fii mum farɗa ko dow. Eey. Ko mi innata kon avant tout d'abord ko Caangel Boori, Ko Caangel Boori joui, ko Caangel Boori gagni. Men fow ko men gootum. On faami? Donc, haray ko hikkitata ɗon, haray yahugol amen final ko ko woowi. Si a faami? Donc, haray c'est pas la première fois, haray ko wontutugol tun e golle ɗen. Men préparanno haray fii final on no, honno wiyantee lan. Men kontina dal ko woowi kon. E haray ko men ɓeytata hayn ko tactique entraînement ko men jokkunoo kon. Ko waɗi men yi'i effet mum. Waɗi sa waɗi tactique entraînement, a ari a waɗi sifa o fournition ɗo, prochain a etoto pour no waɗira ɓuri makko. Haray ko mi encourage joueur ɓe amen hayn ko ɓe ɓeydo entraînement o, ɓe respecta pour men waawa ƴettoyde coupe on. Kadi ko jikku amen, ko rewtugol laawol rek. Eyi, so Allah jaɓi. Sengo organisation o aussi, haray, bon, miɗo inna chapeau quoi. Haray ɓe weltana moƴƴa quoi, vraiment. Parce que ɓe waɗde effort ji ko ɓe waawi kon quoi. Parce que hunde neɗɗo on kadi ko ko wawɗa kon tun watta. Donc vraiment programme o no woni déroulé non, no laɓa few quoi. Haray meɗen weltani ɓe moƴƴa, meɗen torano ɓe Allah kadi haray yo programme o yaaru ni haa fow lanna, haa final on joué ƴetto o ƴetta, hara incident waɗali quoi, vraiment. Vraiment, ASC Kokuma kadi e ASC Lewegi haray ɓe répondike présent, ɓe ari kadi ka ɓe habbanoo ɗon, parce que eɗen anndi ko une grande affiche. Donc, hannde Lelegi gooto présentata Lelegi ka localité men. Donc, haray ko anndiraaɓe football on, yiɗuɓe kadi football on, yiɗuɓe kadi localité meɗen on. Parce que haray hiɓe daraade fii e côtéji buy fii no localité men o yaara yeeso e senngo sport on. Donc, haray Kokuma kañum kadi ko équipe mo tawata ko équipe njeno. E ɓooyuɗo kadi e senngo sport on, haray kamɓe kadi vraiment ɓe holliri, donc, ko ɓe grand équipe. Parce que match on vraiment, ça a été un exemplaire. Ballon nden dogi comme il se doit. Haray e yii no verdict, résultat yaltiri non ko 2 buts à 1. Haray ko match vraiment exemplaire jo, labaaɗo kañum kadi. Haray eɗen félicita équipe ji ɗin ɗiɗi fof. Eɗen encourage ASC Kokuma. Eɗen félicita ASC Lelegi, inna ɓe du courage pour la suite. Haray ko ɗum ɗo woni ko tumbidiri en, haray ko wakkilagol kadi e côtéji ɗi fof. Donc, kamɓe ɓe équipe ji ɗin, jooɗinooɓe e hewtuɓe ka niveau ka hewti ɗo, haray ɓe fof maɓɓe, vraiment mo kala holliri prestation mo tawata minen meɗen waawi tirde leçon e mum, mo tawata haray no waawi en nafude fof enen Caangel Boori. Ɗo men noddita e fof, men lansa e programme ji ɗin, ɓay Allah waɗi waaɓe wa mon no ɗo, haray men halfina e on programme ɗon, haray ko onon woni ka, onon ɓuri men wonde ka réseau, haray men accita e on programme ɗon, haray hollitano e jama o, haray non Caangel Boori, sa inni Caangel Boori, a inni Laafu, a inni Kuramangi, a inni Kuntubel, a inni haa Labe, haa Pop Dra, men fof ko men huunde wootere. Merci beaucoup. Merci beaucoup. O weltanaama non kadi. Organisation on, ça va, haray no rewi laawol. Ko woni tun anndi ko wiyetee kon. Affaire ballon no metti fii haa ɓurte. Ay, ko ɗum ɗo woni problème on. Sa yi toujours nde wonde problème o e falte memminaade, haray ko manque de compréhension rek. Kono sena ɗum kay, ballon jara waddude yimɓe, ko ko hawtindirta yimɓe wiya. Ok, onon kadi on jarnaama, weltanaama. Ɓuri en intéressude ko en tamondir, wallindiren, jonnindiren juuɗe, fii no ɓantiren localité men o enen kadi. Parce que haray hiɗen mérite piiji buy ɗi tawata hiɗen haani ɓantude ka fii ka meɗen. Donc, haray ko travers de ça min nodditi jeunesse on, min inna min fuɗɗo ka sport. De cette association des jeunes de Thianguel. No woniri. Haray hannde ko honɗum yi'uɗon ka stade ɗo? Ah, stade on masjidi no, alhamdulillahi rabbil alamin. Premier match o yawti e jam, Petite Dane plus 5, 2 buts à 0. Match o yawti e jam, Petite Dane qualifié, bon sens. Ni actuellement, match Lelagi, Kokuma no jouer, Lelagi no meni 2 buts à 1. E nder match ɗo nini, match on paral taw no joueede. A feno match on no wuri par, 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 par. Feno ɗo nini ko sambali ɓe, sambali ɓe tak, ɓe bo yanata. Ɗo no ɓura hannde, alhamdulillah. Donc haray piiji ɗin fof no e muɗum. Donc calɗi ɗin fof no woodi. Kono noon haray toujours ka sport o hiɗen anndi, si tawi en respecti ko règle de jeu yamiri kon, haray en fof en anndidiray ɗon, tamodiren ɗon, yaaden kadi ko wondanen e nafoore muɗum. Donc localité men on ɓanta kadi hoore, e ɓuri ka fewndi ɗon. Haray ko ɗum objectif on vraiment ko rassemblugol jama Thianguel Boori en fof en général. Eyi, haray ko ɗum woni fanande nden. Haray match ji jooɗi hannde ɗin, ko honno yi'irɗon ASC Petite Dane e ASC Sentou, match maɓɓe on, honno yi'irɗon? Oui, bien sûr, haray ASC Petite Dane on e ASC Sentou, vraiment ɓe liveri une grand match. Une grand match de demi-finale, haray match o répondike e ko habboranoo kon. Parce que ɗum anndi ko équipe ji ɗiɗi njani kadi e nder localité Thianguel Boori, haray ko nantuɓe innde. Donc haray ko non, donc ɓe joué match on en l'esprit de fair play. Haray ko Petite Dane Allah okki victoire on, Sentou kadi démérita. Haray ko football wayi non. Donc si ɗiɗo hawri, no ko bee tun goɗɗo gagnant. Donc haray c'est pour cela haray meɗen félicita ASC Sentou, meɗen félicita Petite Dane, meɗen encourage ASC Sentou, et pour la suite kañum kadi inchallah. Vraiment, fof no weltana, fof no jarna. Félicitations à mes joueurs. E staff ɓe ɓen fof no weltana, vraiment. E équipe ji hedditiiɗi ɗin, kañum kadi meɗen tori haray fof yo waɗu fair play, fair play, ko ɗum ɗon haray fof lannda. Mais supporter on no heddi, yo jama on ar, ko ɗum men tori haray, ko ɗum lanndeɗen enen. Haray mi weltanike on fof, merci. Fewndo émotion nu ɓe acce taw haa match on gasa. Onon kadi mi weltanike on moƴƴa e garal ngal, parce que hannde ɓe inni men ko on ɓe Caangel Boori. Vraiment ɗum ɗon, ça nous a rendu très fiers. Parce que hannde heɓugol golloowo sugu ɗee golle ɗo e nder Caangel Boori, haray no weli men, no encourage men kadi, no weltini men ɓernde moƴƴa. Haray meɗen félicité on, meɗen encouragé on moƴƴa, haray ɓeyde wakkilaare mum, attiren kadi mo kala ko waawi wonirde e muɗum, haray no mari ga place e programme, inchallah. Haray merci beaucoup, merci beaucoup pour la suite. Qui repousse, il va partir. Lui, il n'hésite pas. Partout. Hannde ɗo welay. Welay weeɓata. Sentu. Qu'est-ce qu'il va faire ? Il saute. Le ballon est contré. Attention, le numéro 11, il fait encore. Récupéré par le défenseur de Fedde Dande. Le numéro 8, qu'est-ce qu'il va faire ? Il essaie de dormir sur le ballon. Il dort, le numéro 8 de Sentu. Il saute dans les bras des gardiens. Il a essayé Fedde Dande. Attention, Sentu. Il ne laisse rien. Attention, Ousmane. Il perd le ballon. Récupéré par Issa. Issa pour le numéro 4, Moustapha. Moustapha pour le numéro 10. Qu'est-ce qu'il va faire ? Il met le ballon en touche. C'est une ancienne équipe. Les jeunes de Fedde Dande, c'est des anciens joueurs seulement. Monsieur Issa, Monsieur Serif, le capitaine, c'est le doyen. Il fait marquer à tout moment. Car à cette équipe de Sentu. Attention, le jeune joueur là. Il perd le ballon rapidement. Récupéré par les jeunes de Fedde Dande, le numéro 6. Il cherche Baïko. Mais le ballon est sorti en touche. Oh. Le numéro 11, il va partir. Merci, Ramos. Il est juste descendu. Le défenseur de l'ASC Fedde Dande intervient. Le numéro 11, Issa. Monsieur Issa. Attention, Fedde Dande. Pas pour longtemps, le numéro 8. Il donne le numéro 7. Il shoot le ballon. Il faut. ASC Fedde Dande. Qu'est-ce qu'il va faire là ? Le numéro 8. Monsieur. Depuis hier, il est là-bas, hein. Rawadani.